Anabangcolanga ndondomelele. Lukhanya ufuna ntoni yena kuntomelele? Lukhanya uzambela utatam. Uzambela utatam yena ndimfuna uLukhanyo kutatam mani. Yabo uLukhanyo. Ndizamcingela icebo. Kutheni ingathi khona le ntwana? Yabona Hayibo. hayi ma. Phinaphuma kani. Konini undishiya lapho ukhona kanje? Hayi bendicinga fanele uyazidlalisa phaa kaloku ndingahle mkhona omlindeleyo kandiyibone le nto. Obhongo. Jonga amathayima ndizawubuya mangongoku yabo. Ubani bhongo ngoku lo? Yenye itshomi yam le bendicela nje amanzi ashushu phaa kuyo. Yabo otherwise akho nto ingako tshama yam. Ndizawuphinda ndibuye mani wena mani yabo. Okay, bhongo. Ndizawubuya tata mani ungabi nangxaki. Ndizawuphuma nje ndijika apha egeyithini. Hey, hayi le ntwana. Hayi. Iziphethe. Wena maki ungahamba uthethe yonke le nto yezileyo nawe wena. Le nto yenzekileyo yokuba mayihlale phakathi kwam nawe. Ya? Uzayithetha? Uyabona uyazi uba uzimoshela kuba kuphinda konto eyenzeke apha kwam nawe. Amabanda amabanda wethu. Heyi, uthini mntandijonga? Uzazibuyela into endiyaziyo kusalayo. Uthetha yonke into wena. Kwajonga, uzandimoshela kwabantu bam ufundini wena. Uzandimoshela kwabantu bam wena. Suyenza into enzayo. Uyandlala kanti wena. Ndiyadlala ngantoni? Susivesa kum wena, uzaveswa ndim wena. Uyakhona ngapha, Uzaveza. hamba ngapha. Uyakhona ngapha uya kwampumelelisa ngapha mfundini. Ah, into ezo zendiqhela wena, ndiqhetha ngompumelelo wena. Be right va. Be right mntu wam mani. Thanda va. Bye bye. Oh, nomntana. Alalisi kanjani mntana lo? Hayi hayi hayi, hayi andibona njani? Oko bendi-exercise abusuku bonke like 6 to 6 ndingenile ishift ndifakwe never mind. Sek, zanawe uzama uzikhangelela imbundu abaphandle ungahamba ujonga mna. Impundu ziyatyiwa Mpumelelo. Ntoni ungcolile? Kandifakele iplug kaloku nam mfondini. Okay. Hawu njalo ndiza kufumana. Yes, sesubhongo. Ubhizi nomaki ngoku. Lwana le. Lwana ubhongo. Ibhizi nomaki ngoku le lwana. Hey. Ubhongo menemene lwana. Awa ndimfumene njani ke ngoku? Yes, yes. Lwana le. Ubhongo. Ibhizi nomaki ngoku le ntwana. Yes, yes. Umcima ndizamngena ngokwam le ntwana. Yerr. Hayi xoka, ayikwazi sebenza laa ntwana leya mani. Ayikwazi sebenza. Zawuya phaa, exoka. Nam ndizayolizama elam ithuba phaa. Hayi exoka laa ntwana, ayikwazi sebenza. Rha. Nonobhongo. Irap ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawe ibuye selihaha akhange ungayazi xa iphuma kudrimkikazi izophuma selivutha bhe nawe ubuyile and it's here to stay uzilole yeah nawe ubuyile It's here to stay. Hayi, tywala buyontangam. Rha. Yes, ngoba amaxesha. Yeyi. Imani benayo 20 rand yokugqibela. Ndiyitheni na? Yes, yes. Bekumele uba ndibheke Lorraine ke namhlanje. Ndiyinike ba. Hey, le ntwana ubhongo bikhe yalapha mani. Ngathi ndinike xa bekutheni. Kanti ndiyakhumbula ilapha. Funeke ndiyoyibuza. Yeyi, hayi abakwazi andikwazi ubayeka bandityela imali eli hlobo aba bantu ma. Tatakhe ngapha naye. Yes. Yeni ngathi bodliwa ndim ngoku. Khona le nto iqale nini uthetha nam ngoku? Cebo mandiye phaa kubo mani aba bantu. Ndikhulele umntana. Abayandixhela abo. Obhongo baqale nini uthetha nam? Heyi nto zotywala. Ukwenza into yobubele bomntu wonke ngoku jonga umrobhile ngoku. Hayi yakujongisa ngoku azayibonisa kaloku. Bhongo ngathi amcimbi basebenzisa ingqondo wakho. Rha baze kweliza umoya ke kum. Soze. Sikangako. Bandithatha umbre. Mrepa! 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 Hey, kutheni ngathi akasabeli lo mntu? Hey, kuvaliwe nalapha. Mrepa! Oh, hayi nobuyele eKapa. Hamba ndiziyele pha. Qha bendingafuni chuku mna ibe ngathi nzulu. Hey. Hey, ndicinga ukho kodini ukhona kanti. Yoko ndilapha 3 days ndiyavuka nam naye. Le nto nditshayayo kaloku kodini. Yho, hayi umntwana Iba mna khona ukhoyo kweli bobo soko ndihlela abaphandle kanti ukhona apha. Umntwana ubuhlungu ngoku naye ubona. Hey, kwethini? Thini thixo mntwana. Hayi babona naye. Akho tyiwayo. Uyaqala xa ukutya i-3 days, ndandikubona ufuna ukutya i-3 days. Uyatholeza. Hey, umntu uyaqala uvuka ngoku iba akho mntu mna ngoku apha. Hey, le ntwana entwana ndawuze ndithi akho mntu kweli bobosi kanti ukhona umntu. Nendiyeka ungajongi futhi kweli bobosi ndimane ndikroba ngoku. Hey, uvuka seyifuna ukutya nofuna ukutya. Kwethini usuka phi khona? Hey, le ntwana le. Hayi kwethini, hey le ntwana zange ndaxakwa. Ndithi ndicinga uba mna mhlawumbi ihambile le ntwana yaya kwezi ndawo zayo. Yini Thixo le ntwana uphakamile? Ungangabonakala imini yonke apha, i-3 days le ntwana khange itye. Ngoku ivuka seyifuna ukutya ngoku apha. Hey le ntwana. Hey. Hayi zange ndayibona le nto yayo le ntwana. Kwethini, kwethini, phakamile kwethini. Zintoni ezinizitshayayo nizenza uba maningalali nibe kwethina ndikubona apha endlini. Hey le ntwana. Wayeka utshaya ngo. Koko ndandilele. Ukhona umntu olala i-3 days ongatshayiyo. Ndayeka utshaya time. Hayi mani ikhona le nto uyitshayayo kwethini, zirongo nto nizitshayayo, ziyekeni nto zenu makwethini. Phakamile. Ndibaleka zolo phandle apha. Hey le ntwana le. Hayi kwethini uzawuthethisa wena nale nto yakho yotshaya wena. Qala le ntwana ubhongo iphambene. Ogqiba undishiya ndlela apha ifuna ndiyixelele uba ndiyaphi. Ntwana ubhongo. Icima sawuxelelana indawo endiya kuzo. Tyhini, hayi Mpumelelo. Kunjani mfondini? Hayi siyaphila nathi mfondini. Sasezifiva mfondini. Hayi kaloku nina nihlala nodwa. Sihlala sodwa. Uya ngaphi ngoku? Uyokwenza nto ngoku eBhigwezi? Ndiyokhupha ezimali zam bantu bam. Oh hayi mane hayi ndakuva. Phaa emakhaya kusisikopari mfondini ngoku bathumela imali abantu bam. Oh hayi kubhetere. Bhatele kaloku emakhaya mfondini. Ndisisikopari pha. Bakhawuleze ndileke ke mfondini. Uyabona la xa ndibuya kum. And it's here to stay. Yeah, it's really here to stay. Yeah, niggas who used to rap now batshintshela ku-trap. Banye bacula igqom ngenxa yongxamela ifame. Banye they fell off ngoba babhityakala ile game. Mna I'm high njenge-eagle, that's why bendibiza ngo-shake. Bona kwasoloko bebhayitya nawe uyababona they fame. I just wanna sound like Americans, these niggas are lame. You know I'm the illest, so there's really no need to pretend. Isikopari kanti bakhaya. Hayi awushiba ngoku ngoku. Hayi fatere. Loko mfana ndithe kuwe sikhona isonka mos phakathi endlini. Hayi manje nje sokholwa ukuthi sonke ndijonga ngapha ngizafika ngishunele. Uyotshaya veri no. Hayi ndayeka utshaya ngizafika ngishaya isiphelo kodwa fatere. Ungabuyi ke kwethini. Andifuni neripoti ngawo kwethini. Kwethini. Fatere nechips. Hayi nditye chips lingaka mngandiqele. Chips, athenga chips, apple chips. Oh hayi. Uza nazo, awuze nazo ndizawusore ndidibanisa nesasonka pha. Ah, fatere. Andongo ntomelele. Uvuke banxele bathi uyahamba hamba uqumbele ngenxa yabangenisa inkazana nawo. Uyayazi sowathi abakunjani phofu apha untomelele. Hey lo tata lo athanda undinyusela ngamaphaphu kanjani ndibe ngingafuni ube lo mntu ninguye. Yasese wena uyephi ngoku? Yawubuya nolukhanya apha amasela abantu andidibana nento ayenzayo mna mani. Yawundomelele lawe. Ngubani? Bhongo. Ndimlukhanye efowunini khavule. Vula manje. Mama naye. Hayi bona ke yena. Andifuna Jonga, ubulisa, man. andifuna ubulisa ulimenemene wena. Asubana worry nje Ya yami. 20 rand. Jonga Ah, mfethu. su explain bhongo. Ah, yabona ke. Funa Silo wena man Funa kuthanda silo. manje ukuthi asokho niba master silo yapha man. Imali yami khona ndizayithetha nawe. Sapha imali yami bhongo. Ebola mali yakho. Bhongo, sapha imali yami mfondini. Khona mamne ndimbolekileyo yabo izawubuya wena izathatha nge Umke useyoboleka abantu. nge 15% le nto rate yakho. Bhongo, andifuni ntoni nantoni. Funeke ndihambile ngoku ngoba sendiselorey ngoku. Ah, man, Izolo man, ndingumhlo ngoku. One pass. Yazi ndiye ndabuya pha kuwe qha wena ulele ndibuye ulele Lukhanya asundona igqwirha wena Lukhanya. Jonga man, enjoy ama 20 rand 20 rand 20 rand zabuyisela man zabuyisela 20 rand yakho. Awukhona nje umuntu endisamlindeleyo uzufuna ujikelele wena emaxesheni. Ulinde bani? Yabona ke Ulinde bani? Indaba zami andinozithetha kuwe wena ndisatheni wena. Igqwirha wena Lukhanya man. Jonga 20 rand zakubuyisela. Ufuna imali yami. Uzandinika imali yami, Bhongo, uzandinika nini? 20 rand man. Suyeka imi Wothi isathane ulapha, ngene Bhongo. phakathi kwenu ngusathane Wothi ngene phakathi ulapha, Bhongo. kwenu. 20 rand Ndilapha, kanti Bhongo. ntoni? Wothi Jonga. lapha funeka ndihambile efondini. Funeka ndihambile. Zayibuyisa man, zayibuyisa man. Zayibuyisa Lukhanya man. Sibana ware man kwekho man. Ah man, ndifundele ebantwini urobha nina. Hey, qala ba 20 rand khona. Sex. And it's here to stay. Yeah, it's really here to stay. Chile bra, rap zabo yangiqhaka kusinena sinamathambi dream diggers gcwele zedlala ngegama ezinye zisakufadala xa sibuye siphantsha rha haters khala qhwa bese hlanze na ngamaqala inkala nzinza mbetho rhasatsha khona ibc flow ngelebheni sinqobe nthola kanjani sisifishifisha sihlale sikhiliphethe kasiphethe sithi hlakaza sikhwaba sabantwana thina mike sathandana kasi liyakhasa ke-rap ngoba sifocuse ke-rap ngale rap funa uvuselela. Every time is push, I will make sure you haters are hammer the waist. Underground ngakhona negolide, yes banga we try to move high. Ngoba umoya fans yes push that's why isibona sikhula sidope. Sithi sarula sifuna challenge zabahata kuthetha amaqala irapa yo yabantwana kusethetha amaqala. Sayidalela sayiphilela sayihlasela sayivuthela. Hayi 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 mfondini. Andinanto bhuti. Soweto. Ayiphinde itshintshe iSoweto ngoba usitowuthi. Le ntwana but as long ithathe ifowuni kodwa imali hayi iyaxoka ibingasoze iyifumane. Ndiwuthembile notapi wam. Mandibambe mani into ezawupholisa ingqondo apha. Khona yho ezo ezikhoyo iSamsung yho itixiwe inepini yes uhamba kwenza yele tawuni le ha-a mandiqale phaa kum endlini abantu. Ntwana le Thixo wam. Ngoku kufuneka ndithenge enye ifowuni ngenxa yayo le ntwana. Hayi iyaxoka. Asoze ndingaphinde ndidibane nayo. Yapha incinci leSoweto. And ndizayibonisa ukuba ndingubani. Ayindazi kakuhle.